ove vlade, nema šta. Ja svaku vladu, ja podržavam ko lud. Mislim, nije neophodno da čovjek bude lud da bi podržavao ovakvu vladu. Ne, mada pomaže. Ne, narod obožava vladu. Gde mi je pismo? Sad ćeš da vidiš. Narod obožava vladu. Obožava. Ja inače dobijam 100 pisama dnevno, na koje naravno ne odgovaram. Ja smatram da je sasvim dovoljno to što ih sam sebi pišem da bi odgovarao. Pazi, ne, narod obožava. Kaže, cenjeni Lane, znamo da glumci teško žive, pa smo hteli da ti u pismu pošaljemo i malo para, ali smo već zalepili koverat. Da ne dužimo. Ovo je pismo nas sa kursa za opismenjavanje starijih lica. Pazi, obožavam. Mi jesmo nepismeni, ali pratimo situaciju i htjeli bi da sada posle odvajanja Kosova, Crne Gore, možda Vojvodine, jasno iznesemo svoj stav prema bivšoj vladi, prema Borisu Tadiću i njegove vladi koja odlazi. Vidi, obožavaju. Na ovu vladu obožavaju. Samo je Boris Tadić mogu u vladu da skupi takve mazgove. Ne, mozgove, izvinjam se. Cijela vlada je bila proverena i dobro konstituisana, a svaka ličnost ravnomerno zastupljena. Za ovoj vladi i Borisu treba podići spomenik, ako ne spomenik, onda bar poprsje. Za taj poduhvat imamo dovoljno znamenitih jajara. Vajara, izvinjam se. Mrkonjić, Dinkić i Dačić divno pevaju, a to govori da i političare posete muze poezije. Vučić je divan, pristojan u ophođenju, a prek je naravi da ume i ružnu reč da kaže kad se rasrdi. Velju Iliću, Velju obožavam. Veoma sposoban, uprkos. Da kažemo i ovo, kod nas su žene uvek bile zapuštene. Ali sad sa ovog mesta izjavljujemo, lepo je videti Slavicu Đukić Dejanović kako se šeta Skupštinom kao paun. A šteta što u vladi nema Vesne Pešić, ali ona morala u ambasadore. Vesna upalati naše ambasade. Vidi Čeda Jovanović, Čedu. On, kada govori, ume da pretera. Ali po njemu se odmah vidi koliko smo mi Srbi kilav narod. Žilav narod. Voleli bi da u vladi bude i Koštunica, onako miran i uzdržan. Svi iz ove nove vlade moraju da se čuvaju i paze među sobom. Ako vam je drug iz vlade u nevolji, pomozite drugu. Ne svađajte se sa novinarima, dojte ga nama. Dajte ga nama. Ako ni sa ovom novom vladom, pazi ovo, ne budemo imali uspeha, preostaje nam samo evakuacija. Dinkić, pun originalnih ideja, baš kao šupak pun koščic, šipak. Liči na brod koga valovi nose. Uveo je nove ekonomske mere koje su pomogle da ekonomiju definitivno rasteretimo. Pazi ovo, nas tek čekaju veliki ekonomski uspesi. Ekonomija je samo za trenutak zastala. Pazi ovo, divimo se upornosti Borisa Tadića. Ulaskom u Evropsku uniju bit će krunisani svi srpski pokušaji. Pazi ovo, nije Boris proliv protiv demokratije. Po demokratiji će biti upamćeni u svetu i kod nas. Svi njega znaju. Ma jebem ti ovo, neću ti to malo. Menjam temu.